Tahan on kutsuda kõiki 30. detsembril kella 2:00 suurele jõulupuule Oleviste kirikus ja pigem tahaks kutsuda üles, et sinna tuudaks toiduannetusi. Küpsetisi, puuvilju, võileibu, kõik, mis tuuakse, süüakse ka ära. See on mõeldud kodututele ja vähekiilustatud inimestele. Küpsetage kodus midagi valmis, tehke võileibu, võib võtta kaasa soojad kindad sokid ja kõik need seal koha peal ise ka ära jagada. Kaks viimast aastat on seal käinud üle 600 inimesed. Me ei oska alati arvu ette prognoosida, aga pole põhjust arvata, et tuleks vähem, sest et esinejad on head. Marek Sadam esineb, üks country band, Robi Rohi esineb ja mõned nimed jätan veel saladuseks.